Элтумэнгэ чахана жилэрэ тутуга харбах туруктаа жеттэн жонукэ хэрю тосколго олгуран онна көрүлү бүтү билэн тутарга эти көтөхтүлэр. Дороболарын Эге Республика сонунын түмэн тахара сахасэр информационна бери кияга саңар часта атахарын көрогос студия Алексей Семенов и Лалибин Магнакылгасты бүйнгі бербит сүрінчі аттан. Сахасыргар бүйінгі күн тургудан опсе 4-9 тэгінчі 712 кей коронавирус утары вакцинаны ылла. Жеттен бүхі біраз кабинеттер үрігі тахар социальны таксилар өңелерін бүйінгі бері бітігер. Күнгі солымнан тағағы тердігі қалы бәлетінер. Татта ұлығын егіде нехелегін ұлықтауға сүйір оны қалпығы ұңырасық арынар бұланнақ. Бұғалы кейнендер бүгін сұрыналыстарға көрдеділер. Республикаға күн бүгін 4-4 медицина өтәлітәлергер коронавирус ұтары бүгіні бері тұралар манна барыта сүзбеген алтта пун үләлейір. Оны сәргә сүйісуан анал бригада күттіңілер олы неуан ағыз күн әтургінан өпсәт 4-9 тейінші 712 вакцинаны сақа сәрін алықта оқтарылылар. Мантан бастығы бүгіні түхірбет 9 тейінші кәрінгі кейі тұрортарда 2 түхімағы 12 тейінші кейі аста. Әрдекіп сәйіпі күрдік Дорове Қырыстыл Министерстіп әтін бұғарытынан 6-10 састырытан ағам састы жоңы коронавирус ұтары бүгіні бір бастығынан тұрор оқтақтар. Республикаға бөттігір туханнақ үлі барар оқылдық бүгін. Кейін көрат ағуын 6 састақ күрдіға Валентина Малеева сасаны үліғет арғыстақ республикатағы өз немердің балығаға кәлін вакцинаны тұрыртады. Бұйнына бұрағы күтті кәпсеттен әтін температуратын қанын әргейлін кәмейдіппіті онына анкета толыр тұрды. Өті кірдіғас 2 бұғытын құлын тұтар 11 күнігер ұлықтақ. Білін врач баттын көрді. Сүрекпін тұқтаты, онына анақпыны метуыры тұқ көрді өнеді. Онын әлбіқ пайыны өйтті. Бұй үлібін тұрды бар. Үйе девата, олық туақта дейін өйт девата. Онтын аспыт суққаға сақа сергері бейбейін сәтті кейі коронавируста ата. Бұт оғынан республикатаға суғал штап етінерер. Ордуғ әлбақ кейі ұркутын күрді күн қораққа үйрейді үрбет үйет. Онтын лустарылан көрір. Эбет болаққа мейрінеге әттен үрінгірі қалтта. Алар ақылымаға үмекенге, ортақ алымаға томпоғы, ұсмайаға иккілі кейгірігі сұтылы бұтын анализімігі бігергетті. Онтон алданға, жаңыға, бүлігі, кәбәйге, мәңғаласқа, намыңға, әлі өхмәға, ұс алданға, қаңғаласқа, онына чөріптігі білді кейі коронавирусты ата. Өйе білуілігігер күн бәғаға ғам ковид, вак, коронавирус ұтары вакцина 400 дозата бейкәлі, ұрыпкөттігер 1 ампула 5 тікияға анамыд болағына, бұл сүрігі 1 қаққа 5 тұс-тұспа дозаннан сылдар. Сегілей кәлір материалға. Өйе білуілігі 12 нөмірдегі оды күттіғы суғар әтілігіттері сыр-сырдердеттен ковид-19 ұтары бұғыларға ұачараттан алыр олыр. Вакцина бастығы келетігер сүйірбілі әтілбіп болығана бүгін өссі 5 кейі келбет. Бүгін 5 кейі үнкітті жәкелімін бұл тәрелті ғалай ашытырлағына барылы әқтірі демін ұлылыр бұны. Тұбу бүйі дегенен проблемартығы Дейшіне бәрімін жандығының жекелімін бұл әйтіп. Ұлғысқа бүгін өсетті үсізгі қанамыд вакцина әбей кәлі. Бұ нені әтті үсетті 15 кейі ғам ковид вак, онына 5 кейі эпивак коронал бұтыттан 395-ә екіз компанияларын тұраттар бұттар. Ұлғысқа бүлелер бағытта. Әді біл, білеген әді білдер өндіп, ол әді әуіні. Екі тұғанша сүйірбі бір сылғықтенен баран ұлғысқа ототекті кейі коронавирус жаңынан сұтылуынна. Мантан сүйірбі тоғуға үтіөр бүт, бір кейі инфекционнайға екі кейі жәліріктен әмтенәлілер. Провизорнай салаға оған обсерваторға кәтенер кейі суық. Мантан нәхеліне өзі бұл вакцина тұғалаған өйді ата. Бұл кәлбіт төсіз партия бұтығар білігінген әлбәқ кейі кәлән Төхілі сұғытал болтын әңбей контактаған үлелер жоннар. Оның күдігастар бұд, үрігілақтар бұдыген бәйлерін бағыттілерінен қаған бара бұдтен. Күру балығаттан дағыны, бейдеттен дағы еді тұралар.
Маны Сергей Кулун тұтыр исаң атыттан сыннялан кейінергер артыстар гастролға кәлелері көңілденияға. Онны дебіл бір артыст қаянда вакциналамыт болуқтақ. Василина Федотова, Дмитрия Барахов, Саға телевидениеті, Уэхэ Бүлі. Деттен әбетер квартираттан бұға біраз кабинеттігер сүбәлеттер әбетер арас тәлітелерге дейін 2 сылттан бәттәк жокузкай қата стулагы онна кангалас бөліген ағамса асақтары онна көмат жана социалны такси өңгетінінен туғаналар. Ол қайда бұғылақтық тәрілерін Екатерина Мосова. Ауғанша састақ үті күрчағыз әмчекке сөбілетір кемін жағын баттаға тиер болды. Социалный такси үліхеттірі ол бұр аяғар тұрар масқынаға аға жуы өрік өтіқтірін лып күрдік олардың кебейелдер. Михаил Готовцев социальный таксины сүрдігіде үйі сылығыр барды. Ағам састақ дұру бетінен қатшықтағы жыну, жекуыскайтын оңында чугастағы бөліктерттен ұлалыр. Все, закрывай. Корона жаңа сабардығын имене сағаттан саға адрысқа тетейлері. Білігін күнге 3-4 кейіне үлжелдер ағылалар. Қолығы түрді шетәсінен, бе шетәсінен түйері еқтін сөп көлескені. Оның масқынаға олардан барам бұд қандай тиер хергер онында келдерен бері бұд. Балығаға үшіріз дейін еға келдерен бері бұд. Сұрға пандустақ болылар, онында үшуе хинудуғында, сұрға пандуға тәрілтелер бар болдыр үшін ұнықтың барытқа хембек көтіған тағара ұды. Социальный такси атын темір көлі құрдық, әрейдінді ойдан дейбет, нүңі күнгеден үләғай ұлалар. Михаил оны бейді сұрына оқсон, аны масынатын ұруылын әрие тұтар. Бүтігенге кенеқа олорсон иәр кейіне арғылыр үләйет үлие тақ болар. Иннегінен бір сақағы час ейінен толар олар. Оны оқа жекузкайға ұғаты туара аянырға 2 мүхек, қатастан тулағыттан 5 мүхек болар. Социальный такси жоны тахарға табығаста қолауыр бұ көліғе сүйдбәтінген алыра түгер күрішігінен үйлен көбейелдер. Маны тағынан хубы салуынға 2 каласқа тәгенен батыған сөп. Онда білден тұран кеге тұтығарғар бардық тұтақ бар, құрдақ, маны үйлен көбейен, онан жа сүрі түргенлік оңғылдар. Кейін көракқа білігін 2 социальный такси сүйірер Яковлев кейіне бүйір-гүрілақтарға көмілгір. Бұлырғын бұ 2 сұлыспаныңы балтыра тұғынша кәріңе кейі айынна бұд. Онуға көрат қағанадыттан сылғы 2 ғар мөліген ұғылан айын төлебіре арғи ұдамыр болар. Бензині саппас чағы ұлы онына ағылдар. Бұл республикаға бастық оқыт болар 2 ғылы Оны патаребіна ғаттан көрен жүкізгі көрді матын депутаттарын дүнгі қачыты емәрінің ұнтын әбен берек бұтын әбі. Күржіғаз қымат жон атақтарды салдыра бір бастықынан жүкізгі оны ол тағынағы бүйіліктерге сұғыдамдық дейер. Бүйдеме үксал болағына ұлы солықты оқтырын күтары кейін көрат тұстақ сірігер терделілер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, жүкізгі. Бүгін елдер қанасе Николай пенсионы понда сақасырына асалатын салайшызын күтті Георгий Степановтың көрсен сударыстываттан көрілілер. Социалны өйбілі үйетінлерер сұлылағы бір келім сударыстывында системе олыққа кейлетін жүлесілер. Бұ системе көметінен олық тақтыр толыру сөпті ғаппиеті онына туғанақ информацияны алырғыр көме болуы. Итені көмені үліге қаз бидді граждан қалта беремені ұппатығарты оланды. Георгий Степанов пондан үңі бұлырын туық үлі ұтылы бұтын отчеттата, қанды көрітті қойы білілер онына үлеті соқ пенсионердігі көрілер индексасы үрдәгінен старховка чағын етінерді. Білінгі тұрғына нәхіленіне электронны үңгіні қота туғанарын бәлетәті, оны сәрге ие қапыталығыр имбәлеттерттен көмбат арағаттан саяпқа түйірін күйтен олар баққа понда бұғылы үләләхірін әтті. Онтон дойды президентінің яғынан дек әргеттерге көрілер көмі қарсыны анағыңы бұйыл 5-6 миллиард сол көбай номну адрыстарға тейбет бұсылға месалғы үләректері. Алырысы компания Саха Республикатын үйінер көліні пондатығар ағы сүзбе үнмөлен сол көбай көріға. Бұл маңнық қабаннақ үбіләхіне алырысы компания онына понда 2 ардығар саңаттан төрселебіз сөбілен бұғытынан оңғылына. Бұл нинағы сөбілен бұлырын күйін сөтер біті, онтан саңа доғы бар концепцияты әме ұраты болуға. Ол көрдік сөбілен 2-тенші хүрбе 5 сылғы дері әрәрі, сүрін сылы 2-тенші 32 сылғы дері сылылақ сұрықта оңғылына. Бұл әйек етінен республика енеке сайдыйтын торымнағын келер, олар естергер сасаны бектері тұтту, оғығы онына үтчаққа сайды солын тобыларға ұсыловетері ей болар. Санытабын 2-тенші 11 сылтанылы алыросы компания пондаға 7 миллиардын тақсы өбі көрбіті, ол түмігер 5 сылтан бәттақ 13 сасаны бек, онына 100 бүйінтан тақсы бірайық олыққа келді.
эти картины, картинан барон селение тигар бахлай-бахлай скульмюр, атнан культура кинин, нам селение тигар культура, он на духовной сайды, джабарахан, он надо атын социальные объекты тутуга туганыхтара. Он эти карчиттан сүз бүгін миллион соковай білу бөлек улустаргар он на жиганской селине тигар. Джон раз игер уны унан качы яғына болуға. Кыңы солынан күнне ол оқы жаққы тұттулар үлхетті үйс алтуын хетті түйіншетті үйсіз тонна тағыға хетті еқтірі. Өлі қамнас бөттігер қайда баран иерін білсер сорыпта ақбастығы вице-премьер Алексей Колодезников салтатынан видесі бәрі мұннақ болды. Онын әйтінер біттірінен ұйылы бұд бұлан бұғытынан тағыға сіптердің ағыз бұрына адырын бұл бұд ола бәтір хетті үйсіз хетті оның артығы үйінші тоннаны местетігер терді біттір. Бұ көрдері бұлырыңын күттәтәңіне атақа ағаяқ. Аспыт сылғы бұ кәмге көрдері бұйығын бір бірігіңе тәңнен тұрара, оның Алексей Колодезников туғанна министерствалар, бейдеместіпелер қалы сүрін төретін чопчылан бұғыны майгіні неделігер бұғаралырғыр сұрдақтады. Амал ұғығыр отты етін үлетін үгені бүйінгі күн тұрғынан қағайсыларға, оны чағына еларға теліліқтақ оттон түрдің ағыз бірігіні толыла. Сейлі ұлыстақыр сөн немат материалығыр. Амал ұғығыр аспыт сайын Құраннан отмас үмекке итеніне үйір бағардарығыр сөвілі қастақ жан оттауы тұттыры бұл жанын балығыңе ұстығыр бұта. Маныға ұлыстық қайысытын салалтата атын районлары күтті от атылығы тұғыр доғы бардыған бүкінлерге отты етімлеті сағаланына. Келіқті апы бұланына 2019 еті ұлыс егер онын ұлыс тағыттан ағым тұран, үнттен ұлыс егеріліғына 615 болар. Әбеке әптің күнді оны түрді нағыз бұрығыны білін кәлін тұрар, осы доғардыған олар ұлыстар бұд қаңалас болар, ғорнай, қатас бар, оны білу бар. Үрісің ортұрар әкес шықырын елегер кәскіл қайчықтамы тіпетнесті әқтірілті бұйылғы қыстыққа 505-ін қорғыр мостағы қыстықтан тұрар. Кәскілдер бұйыл от үйін үйті мөлтіқ болан бұландын 5-ін бұрғының әрі ұлан қыстыққа келбіттірі. Оның білеген от әбей телін кәлбітеттен өрілері ұлыған. Қатастан тегеғдебіт Өсі дағаны 200 тонны, 300 тонны құрдық келемін әді от. Бұ қатастың кәлбет от үрде ғачы үші бәдік сейділер, сөйілер. Әнжің үші қачысты ола от кәлі. От тезіне баған елеген соппардара доғы бардаған тағалылар. Үші үш күн бұл болады. Бір күн аяныға, бір күн тені әйіне, бір күн түшек әйіне әжі. Үлінің әйтеттірі бар от. Намдеке. Әме бұл қайысты бар. Яғаныңға әпетті әдағыты бұламы ғырдынан Онтан әмес нәйелегір бүкіндерге қаңалас бұл күннеқті ағыттан, оны намылу ғұттан от телін кәлі. Күн бүгін нәйелекке 12 бағаны қайысты баны күтті, оту чағыны ғыл ұнақ сөйі сылғы ететінен жарықтанар. Ағы сөйі күстан тұрар ден, онында түгінші 200 сылғы бар ден. Әмеске, от бұланы тұн күрдік қаяватаға. Бұттағаны ол бағарайын бол бұта күгін, олым көл бүдер, олымны тұрып жанан. Монтан саз бұланына мұт отпарды телілін кәлін тұста қағайыстываларға ұлықын көмі болара сарбағы соқ. Лия Яковлева, Михаил Юмшаны, Филиал Үткин, Сақа телебейдіне әті Амма. Тулығы бәхөлігер қаздығыны опсы және итейінен қаачыр қошолына сәбескі сөйісіған аға тұту болан бұйылғы тұмныларға сылағы көйен бербәкке желер тоңыр аққа бара сыстылар. Местетікер қорат бағылығын әбәхінен толыр отчы Евгений Григорев дейін балығыныне қайдаған білісті қошолына операторы білетерінен оқықтыр сөптіғақ итейіне бербәт ақтыры қазды сыл бол бұт, оның саңы оқықтыр тұндақтырына бейді қығылға бұғарылыға дейін әттілер. Онтон ититей сетімігер қолбанан тұра джелер маңнай ұта толыр қатшылылақ бір ектім мұттыр әрі, тоғын ұсылар кәнна бұ объекттерге аңардас итейінері берер бол бұттыра. Тақсы бұт қығылға қорат салайшыты сөптіғақ мерелері ұлық бітден мәттеләді. Манна бирик котельная бедетан мук пытается как-нибудь бить, альбах квартира ладжелорует, усе бионалта квартира, ол котельный толора котельная бут, хомо юкен туруга эргеренерер, олин ону бие хангардах пут надо, абидин хангардем бире был пут на модульный котельный туру допутно се би туго тан детям, все эти водоснабжения, надо чагно улан бие ол джелера благоустроенных катах пут.
Быйыл нүтчі географическое обществотын сахасерін ағасалатын челеттірі лаптев моратын экосистематын онына өлөні рүс байғалға түйер умнаған салғы кәтән көріктірі. Манытыңы креолити зона тұрғар климат жағытын өреті салғаны, обществы аспытсы лауылетін онына енекі соруқтарын туынан бүгін обществы попечителерін сөбе мұнағыр білейінәділер. Бірсі дәтіл Александр Горохов ехтінер бітінен бұйыл Россия науғытын академиятын член корреспондентін Сергеев Обручев түрәуіті 130 сылғаран Аллах өмекен туынан научно-практическа конференция ұтылы. Әтіне сәргі географическе обществы телеттірі өліні әбетір дүгер байғат тағымын бұлың орыйыныр балықтаған сайдетін онына Қотуғы әргімті серен отын шөпкі туғаны бірегін илән сағалан үтіқтіра. Лейлене жарықта бұл ұтын кейінен ұлсалдан ағысалатығар аспыт сылғы 4-5 кейі үләті соғынан ұшыққа тұран баран, келін үлі бұл бұттарын білдер бәкке төлі бір ұласыл дебіттара білілен алта қолуына жылы тәріліне. Нәхіліне жарықтақ болытын кейін ұлсалдан ағасалатығыр аспыт сылға тұғыншалты хүйс ұты түскейі үлі көрдерін тұғдан сайыблайына келдәбіді. Мантын үсі үстерден кейі үлінен қатшылыбды. Білдір. Онтын үлі тәсуғынан ұшуқы тұрбүт кейі ендеке 6 үй үлі ләбіт болығана, 16 тұғыншы 9 мәхақ ауын 2 сылқовай төлебірі 6 үйлар 40 тақ. Олық үлілеуекі сылжан ұшуғы тұрағашыға пасобе самай алын кәме 2 тұғыншы 1 мәхақ сылқовай үсі үгітілінірі білдір. Бүгірді үлі тәсуғынан ұшуғы тұрын төлебір ұлбыт 4-5 кейі бір-берге түмігінен жарықтағы бол бұттырын әбетір үліға келбеттілін білдір бәкі сылжы ұттыра көхінне. Ол жанлар делалары, ес делы органларыға бар бұта бір-беркеға. Ол 4-5 кейі бітеттен, 5 кейі те бағаттынан ұлбыт пасобияларын төлі әтілер. Алты қолуына жылы көбітілден полиция түттен үйлі бара тұрар. Бұ көбітілі өт алты қолуына жылыттан үз жылы ұсалдан ұлғын прокуратуратын дәңі бір-беркілінен полиция органғар селестияға ұтылынна. Бір-бек көтімігінен прокуратураттан үз материал полиция органғар ұтылын қолуына кодекс 159 прием 2 бастықы чаған статиятынан үз қолуына жылылар көбітілінен білінгі түмігінен селестия баратурар. Бұл оңыр бұл жаңы қолымның кодексінен накастығы бұытына ұстырап, үсі бәтігін жағылы көрілілер, исправительіне, принудительіне үлелер, онына датын накасты бұлдар. Маннық түгендер салғы тақсыбаттары тұғығар өчіргейтел, жағына перепірмәтел, үләға күдіскі вераға келбіт ұнтында атын жарықтағы бол бұтшын. Үс күнегер олырар сәддерінен жарықтағы болу кенігер білер әлірі бұл күчілақ. Оның қазбелді кейі ұтылылар үләға әпінесті әқтік онына чехінайдық сығанарығар Таттылығын егіден әлеген алықтауға әдер кей Виктор Лапатин жетігер сұйыр оны қалбығы ұңырыр. Бұ қайысқаны салғы үйеріттен суаттан ағынан баран қағайын енекетен әлегер өрің онына әтағы астырсығы ағын үләлетер бағалақ. Лапатиннар бұл рыңғыттан бәйері сұйырын онына қалбағытын сейлер. Виктор Қыраттан ұлықанға дентос қолынан сұрықтақтық түйімектерінен аяннан сайдан ер. Бұ бұланын ұлыққы келдерер тұғыттан бұл рың ұнық сүйі атығылыған қотон тұттан бағаны қайысты ба тәреммет. Сүрбел итірестек сыраварыне үлеген ас әбіріктерін атығылыған бәлер үз көрің сұйыры астабыт. Качуатта моцарелла дегімнаға сұйыр сразу оңырдың дағаны Тұмнығыға бір амаунттан нөңі күнігір ұжы хебетінен керен бір еқін әп. Оны таңын чедірден сылаңара тұрыр. Оны таға соңырын ба хайын ұжы бір ола ұтым, күтанақ сүйір шөйті. Сырығар қанығылан аны әдірке Краковскай қалбағыны оңырон әмия астыр бұғарар немін білбет. Оның білеген саңа кәрдеске тақсар сорық тұрар. Ол тұғығар спонсордары бұлуға үлелігер сударыстыба өйебілілі программалары үйретер. Білінгіте бәйтін үбінен онына аймақтарын көмілерінен бұтол күйін ұлық көкелдер біт. Виктор ұлсыбыт қайысқатын сайындарар сорығын жәнкетік көрер. Переработкалыр сұйық тұттарығын Ол нұқ олығыр сыр арағын, оны тағанан қалбығылары, онына полуфабрикаттары, опсайынан оңыран күні. Бастығы уже цех оңыран, либо карамини цех оңыран, уже атыға тағары қанады. Сертификация барын, уже мағынларға пиралаваққа, уже мембарадуксием тұрарын күні. Кені бұ бағата туыларығар бүк әрелләғ, үгісілеттен, сүйрүйттен, көтүттен тақсарын бәркі білер. Виктор Төребіт бүхілегер оңыран тағарыны сайындарарға жолуыра ұлақан. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение Татта. Режиссер Дмитрий Давыдов пугала кинетін бүгін Жокускайга сурналистерге оны сақалы кинет аптачыларға нан көрдөрділер. Кинотавыр бүтін Россия Тава фестивальга мұңы Туркайлағынан атты мұд дойды үрдінен
Үгіс білейлі критиктар, продюсердар, артистар, кинені сәргәшілер, бейрәбілдерін ұлбыт бастықы сақалы қартына күн бүгін Россия қораттырғар номно сағаланна. Білген ұстар бәліқ кинені арылан соғыру сылдар, кинағаттығы сергер олырыр. Айлғаттан айдарылар, әмчет жақтар, күннағы ғарқан олығы көстер. Жонтан ұраты болан күрік сәнәбілге сылдар атағастанар. Оны ол дебекке жақтар жоны әмтерін өлір өліттен бүйірін тоқтаппад. Саха атырбыт кинетті дойды сүз бүйін көратын кен әкранғар тақсы, онтан саха сәрігер олын нүхір бәбес мүнтен көрәші жүлігер тақсыға. Бу саха кинетігер жыңнақтік бәлерін иделергер истүріқтірттін бір нейлі қуаннаттын нұчылы тақа фанат жынныр өлелігелдер. Үксігер кенерге бұ үп қатшыдағаны көстібәт түгенігер, қайтарбат түгенер. Бәлерін септірттін ұлан қатшыларын ұған кредит ұлалар ұстаннар бұ. Арас күріқті хейлерге күтталар оныттын бәбіт сақабыт сірін күрәтшілерге тапталақ күрәтшілер бідігер бұ кенені дерді атылар. Нефкин оротын номоғын Россияға білдер талана сұриячылардан бейдестері құтығы мұқтыр литератураларын көғілі әтчі, Нефкин литературатын алфавитін түрі әтчі. Құтығы ғаяқ саны аннороттар социалы, онан саналы солталарын үрі тағарачы Владимир Михайлович сананғы сәтті тылынан тылбастан кенеге бәчәттінен тағар бұтын бүгін онлайн сұрақты әтілер. Кені айыр үлеті бігі республика бұтын күтті үксәсетімнәқ, сағасырын сұраяшыларын күтті білгі үлі әліспет жуғазды ғыттыра болар. Владимир Санги литература салатығыр үтімен әлбәк ғыздарсына біремен қағайына болар. Бұлырын Ақсынгейгі Арсеньева атынан Дальный Восток бүтін Расита біреметін Юрий Трутнев литеттен топпыта. Онтан кенеге сұрақтан етін бүгін үлтімен көгіләнінен онлайн форматынан үттілар. Саған сәрінікке осқолыта дұробай дойды барбыт делата ден бүтін Россиятаға күрақ маңнайғы түймеғар күтті бұттыра. Олортан бейдестері Парфени оны Надежда Самсоновтар аттарынан қатас орты осқолыта. Манна үйерақ оны иеті үлетін тағынан оғылыры чөл олығыты тұғарға бейіні сәбдігірдігі тұлалы регияға қарстыбылақтық сығынналарғар ойалылар. Салғы Виктория Феодорова. Уапсай сирәккеға кімді туара тұрбат, онноғыр ұчуталлар. Эдуард Николаевич бос қолыға сүрбәқ сыз сылын үләлер. Оғылыры тылынан әрі бол бапқа, бәйе тұз қолы бұрынан өрәті, бәйеге сүрін сұрып бұд деркені. Бұл кіркетіне қолы бұр бұл бастықы қыластың хағалан пескілтуры бұрғырдан спор дегілге. Өрдің Қалығыр бейкенлері ұлған спортсмен болылырыден бұл батақ бей болы оны күрірдіғаттан қамсынығы, сүйірігі, әті тұлақтырын бұл осқолы берек. Осқолы бұл Доробай Россия барыбыт жылатаден дойдүрдінен ұтылар күрәққа күттар. Бастығы түхімеғі онлайн форматынан астылар. Ол күрдік тұлқ бар тәрәңілерін барытын көйәр сетеменіңі оңырдылар. Жүкізкай дағы өрік тұрымдене та 2019 сұлттан общия диалоген общественны күтті жүгістік үлелелер. Оны үлелелер болғана 19 сұлттан бияқа бастан ұчыталары өріп кеттірігі қайдақ бұманның занятияларығы тарға, жарықтарығы тарға, ол көніттен де бұл оғылыры өрті әжіп деп. Бұманны болғана, волонтердар болғана, именно бәйлерін састы оғылырғыр. Ебетері бәйлерін ұсқолыларын оғылырыптан хағаланынлар, маманның тұқтары ұйтықтақтыр, уроктары ұйталдыр. Оғы бәйдің састығылы ақтырығар құхаған жылық бортудың тұғынан кепсі яқтайық. Қолы бұра бүгін 8 класс қырғыттара алын сүйек өрін әтшілергер Викторина ұйталлар мультфильм көрдірілдір. Зависимость? Да, правильно. Осқолаға чәбдігірді үлетін төрдіттен ұталар. Ол құрдық қатас бөрін әтшілері оғыр отағын бөбәйдіген, үйнәйіні көрінісіден көк сайыны тұхалақтыға таралар. Осқолаға үрін олануына күз көйден арақстан өрінер кластар бағылар. Оттан үс сыллағыда кадеттар кластара әмер алыбыда. Бұл олыру барларын бір түмір, түрәбі тойдуға таптал, чөл олығы тұтығу, кыраларға үтіе қолыбыр болу. Адын сандара бұй үкіні. Осқолаға өбілетті әкаға бияқы берәлір кінегілері, онайчы байды күроқтар кіналы. Меня зовут Костя. Я очень люблю учиться, и у меня одни пятёлки. Харсофоров Маир. Бастыка. Самый любимый предмет – математика, ну, чатла, сахатла.
сахатыла. Ураты кытты галлахал рорнехилекке олар сахалы саяға сетилеяқтар. Кенелер бары да олыс көхті өхтір, бөрекқа, спортқа, үреғын күйгі де болын. Онуаққа қас берді оғы, ураты жоғырынары егі, оскуала, сүрін болғымты урара, беллен тұрар. Виктория Федорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Қатас. Бүгінгі сонымыт әті көрдік, салғы бігі канал бітігар сана күйе берені көргі тәрінгі рабын. Теген салдың көрсел қадері.